Wel, bore da i chi gyd. Sut da chi gyd yn y bore yma? Wel, dwi'n siŵr sa chi'n ei ffafra fi, swn i'n licio cael gweld bod chi'n ynglwad i. So os da chi'n ynglwad i, codwch eich bawd. Ac os ydych chi'n yngweld i'n iawn hefyd, sa chi'n codi bawd yn codi llaw yna ni. Da chi gyd yma, dwch. O, dyma ni, da ni'n gweld. Mae Angharad yn gwrando. Mae Dil yna, mae Marian yna. A yna rwy'n arall newydd ymuno rwan. Ni'n jyst disgwyl dipyn bach i chi gyd gyrraedd. Da iawn. Bore da, Robin. Da iawn. Bore da, Dil. Mae yna 10 o'na chi'n gwrando hyd yma. Bore da, Rhian. A bore da, Osian a Bethan. A'r trwps i gyd. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Reit ta, dwi'n meddwl fedrwn ni gychwyn. Wel, mae gennym ni fora braf o'n blaena, a dwi'n hynod o ddiolchgar gweld bod Lowri di ymuno rwan. Da ni'n mynd i gael gwrando ar Beca ac Awen yn canu, a diolch i ti Lowri am drefnu ac am chwarae iddyn nhw hefyd, felly gwn ni gyd ganu fo'n gilydd yn y man. Rwan ta, thema'n gwasanaeth bore yma ydy cerdded a sgwrsio. Dwi'n siŵr bod yna lot ohonoch chi wedi bod yn cerdded am dro a di gweld lot o lefydd braf iawn. Da ni'n byw mewn lle braf iawn yn Sir y Fflint yn dydan. Mae gennym ni gymaint o lwybra a mae Hyw a finna a Pero'r Ci wedi darganfod llwybra newydd sbon ac wedi cael amser gwerth chweil. A da ni'n mynd i, mae'n stori ni yn sôn am gerdded a sgwrsio. A mae yna 2 ddyn, Cleo, pas enw un ohonyn nhw. Da ni'n siŵr iawn beth enw'r llall. Mae nhw'n cerdded ac yn sgwrsio. Ac ar y daith, mae yna rhywun nad nhw ddim yn adnabod yn dod i'w cyfarfod nhw. Ac yn y diwedd maen nhw'n sylweddoli. Mae Iesu sydd efo nhw. So da ni'n edrych ar y stori yna. Maen nhw'n cerdded yr holl ffordd o Jerusalem i Emaus, sydd yn ôl pob sôn tua 6 milltir a hanner. Sgwn i sa chi'n cychwyn cerdded o'r tŷ am 6 milltir a hanner. Lle fysa chi'n cyrraedd? Wel, mae gennau gyfrinach i ddeitha chi. Da chi'n gwybod be? 6 milltir a hanner union ydy hi o'r tŷ yma i ben Moel Fama. Sa chi'n meddwl bod o lot pellach bysach. Felly dyna'r daith ddaru Cleopas a'i gyfaill wneud wrth gyfarfod Iesu Grist. Felly gawn ni'r stori yn y man. Ond wythnos yma hefyd gafon ni gyfla i fynd am dro. Ac wrth fynd am dro, nath ni benderfynu mynd ar yn beics. A sbiwch pwy welon ni. Wrth gwrs, oedden ni'n cadw yn pellter oddi wrthyn nhw. Ond sbiwch pwy welon ni. O, dyna chi bra mi welon ni Aunty Marian a Tony a Lloyd a Sean. Yn falch iawn bod Lloyd wedi dod adra yn saff o America. Ac yn falch iawn o'i gweld nhw yn yr ardd. Ac sbiwch pwy arall sy'n na. Wel, da ni'n gweld i gymffon o. Da ni'n gweld Arthur y Ci hefyd. O, da, ynddo? A dyma ni. Dewch i ni gael gweld. Dwi'n siŵr bod fi wedi trio reid ar llun nesaf yma ymlaen. Dewch i ni gael gweld. Dewch i ni gael gweld. O, lle da ni rwan? O, dyma ni! Sbiwch arna ni ar yn beics ac yn cael gweld Aunty Marian a pawb arall yn y pellter. Braf iawn, ynde? A mae yna rhywbeth arbennig yn does yn ystod yr cyfnod yma. Mae yna rhywbeth arbennig. Pam ydyn ni'n gweld ffrindiau, da ni ddim wedi meddwl y fysa ni'n cael ei gweld nhw. Ac ydyn ni yn gwirioni yn cael cwmni yn ffrindiau. Rwan ta, mae'r stori sydd gyda ni heddiw yma ar eich cyfer chi yn dod o Beibl y plant. A'r stori ydy ar y ffordd i Emaus. Dewch i ni wrando ar y stori. Sgwrsio a cherdded. Cerdded a sgwrsio. Roedd 2 ddyn yn teithio o Jerusalem i Emaus. O, roedd hi'n ffordd bell i gerdded. Ac am fod y 2 ddyn yn ddilynwyr Iesu, roedd ganddyn nhw ddigon i siarad amdano. Fel y stori honno,
fod rhai o'i ffrindiau wedi weld yn fyw eto. Felly gan sgwrsio a cerdded a sgwrsio, eithon nhw'n ei blaena, wedyn ymunodd dieithrin â nhw. Fe glywais i chi'n sgwrsio, medda'r dieithrin, rydych chi'n swnio'n gynhyrfus. Am be oeddech chi'n sôn? Oeddan ni'n sgwrsio am Iesu, meddai un o'r dynion. Ac wedyn, gan sgwrsio, cerdded a sgwrsio, esboniodd proffwyd oedd Iesu. Wedi anfon oddi wrth Dduw, gwnaeth bethau rhyfeddol, roedd llawer ohono ni'n credu mai ef oedd yr un arbennig a ddawodd Dduw, a fyddai ni'n hachub ni rhag ein gelynion. Ond, dedfrydodd yr arweinwyr crefyddol ef I farwolaeth, ac fe laddodd yr Rhufeiniaid ar groes, a bu farw ein holl obeithio ni gyda gef. Wel, mi oedden nhw'n drist iawn, achos oedden nhw'n meddwl bod Iesu mynd I ddod yn ôl yn fyw, ond yna 3 diwrnod wedi pasio heibio. Ac fod amball un yn dweud bod o wedi dod yn ôl yn fyw, doedden nhw ddim cweit yn credu, ac mi oedden nhw'n drist iawn. Gwrandawodd y dieithrin yn astyd. Wedyn gan sgwrsio a cerdded a sgwrsio, dywedodd wrth y ddau. Ddyn, be oedd o'n feddwl? Rydych chi'n siarad fel tasach chi di synnu, meddai. Ond dyna be ddywedodd y proffwydi fyddai'n digwydd i'r un arbennig. Os gwnaeth Iesu farw a dod yn ôl y fyw, mae hynna'n siŵr o fod yn dangos mai fo ydy'r un arbennig da chi di bod yn ei ddisgwyl. Sbiwch arnyn nhw'n sgwrsio ac yn cerdded. Mae'n hwyr, medda'r ddau ddyn wrth y dieithrin. Pam nawn ni di aros yma dros nos? Felly, gan sgwrsio a cerdded a sgwrsio, buon nhw'n paratoi pryd o fwyd syml. Oes ots gyda chi, os na fi ddiolch am y bwyd, gofynnodd y dieithrin. Nag oes wrth gwrs, medda'r ddau ddyn. Felly, gan gymryd y bara a'i dorri, plygodd ef ei ben a gweddio. A dyna pryd sylweddolodd y ddau ddyn. Y dieithrin, y dyn ar y ffordd, yr un yr oedden nhw wedi bod yn sgwrsio ac yn cerdded gyda nhw drwy'r pnawn. Doedd o ddim yn dieithrin wedi'r cyfan. Iesu oedd e. Mi oedd o nôl yn fyw. Ond cyn fedran nhw ddeud unrhyw beth, diflannodd Iesu, doedd o ddim yno mwyach, ac roedden nhw ar eu pennau hunain yn rhyfeddu. Mae'n rhaid I ni ddeud wrth rywun am hyn, medden nhw. Felly dyma nhw'n brysio nôl I Jerusalem, ddim yn sgwrsio, ddim yn cerdded, ond yn rhedeg ac yn neidio ac yn canu am I bod nhw mor hapus. Dyna chi stori arbennig ydy hon, am y ddau ddyn yn cerdded ar y ffordd o Jerusalem I Emaus. Tybed bu oedd yn mynd drwy meddylia nhw, cyn iddyn nhw adnabod y dieithrin. Dwi'n meddwl I bod nhw'n drist, da chi'n gwybod. Dwi'n meddwl bod nhw'n meddwl, da ni di cael yn siomi. Oeddan ni'n credu fod Iesu Grist yn mynd I ddod yn ôl yn fyw. Achos dyna y proffwydi, dyna bu oedd na lot o bobl bwysig wedi bod yn deud wrtha ni. Ac mi oedden nhw'n siomedig iawn. Ond yr hyn da ni'n gweld ydy, pan maen nhw'n dod ar ôl cerdded yr holl filltiroedd yna i'r tŷ ac yn cael pryd o fwyd syml iawn. Ac un peth oedd ym mhob pryd o fwyd syml hyd yn oed yn amser Iesu Grist oedd bara. Ac wrth I Iesu Grist ddiolch I Dduw a torri y bara
a'i rannu efo nhw. Pryd hyn maen nhw'n sylweddoli pwy ydi o. Maen nhw'n sylweddoli fod Iesu yn ôl yn fyw, ac ei fod o wedi cadw i addewid, ac ei fod o efo nhw, lle bynnag maen nhw'n mynd. A da ni'n diolch yn arbennig I Dduw heddiw yma. A da ni'n cofio yn dydan chydig ddyddiau nghynt oedd Iesu wedi torri bara hefyd efo'i ddisgyblion ac wedi deud wrthyn nhw, bob tro da chi'n neud hyn, dwi eisiau I chi gofio amdana fi. Ac o'ch chi be? Dewch chi'n una heddiw yma hefyd, achos dwi'n siŵr y fydd pawb rhyw ben heddiw yma neu fori yn cael tamad o fara. Ac wrth I ni dorri'r bara, dewch chi ni jyst cofio fod Iesu efo ni, fod Iesu yn fyw heddiw yma, ac fod Iesu efallai bod ni'n gallu weld o I fod o yma yn yn calon ni. Ac wrth wneud a cofio hynny, dwi'n siŵr y fedra ni'na hefyd ddawnsio a neidio a moli Duw yn union fel wnaeth Cleopas a'i ffrind. Wel, da ni'n diolch I Dduw am y stori arbennig yna sydd yn dysgu lot fawr I ni. Wel, mi o'n i'n deitha chi bod ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn I gael canu arbennig bore yma. Ac dyma pwy sydd gynnon ni yn arwain yn canu I ni heddiw yma ydy Beca ac Awen. Felly os da chi gyd yn barod, mae Beca ac Awen am ddysgu can I ni. A Beca ac Awen, dwi'n gaddo heddiw yma na I ddim canu ar eich traws chi. Oce, ydy pawb yn barod? Wel, dwi'n meddwl bod Beca ac Awen yn barod. Felly ffwr a ni. Helo pawb! Bore yma da ni am ganu Halleliw, Halleliw. Pawb efo'i gilydd I gychwyn a wedyn dewiswch eich rhan. Halleliw, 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 Halleliwia, clod, clod I Dduw. Halleliw, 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 Halleliwia, clod, clod I Dduw. Clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw. Halleliw, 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 Halleliwia, clod, clod I Dduw. Halleliw, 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 Halleliwia, clod, clod I Dduw. Clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw. Pawb efo'i gilydd unwaith eto. Halleliw, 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 Halleliwia, clod, clod I Dduw. Halleliw, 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 Halleliwia, clod, clod I Dduw. Clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw, Halleliwia, clod, clod I Dduw. Hwyl, gobeithio gweld chi'n fuan. Wel, dyna I chi braf ynde. Wel, diolch yn fawr iawn I chi, Beca ac Awen, am ganu yn hyfryd I ni. A dwi'n siŵr bod fi wedi clywed amball un o'na chi adran canu efo nhw hefyd. Hwyl fawr I chi genod. A da chi'n gwybod be, mae'n amser stori ni wedi dod I ben. Gai felly eich annog chi plis blantos yn ystod yr wythnos nesaf yma I chwilio ac I ryfeddu ac efalla fel ydych chi yn cerdded ac yn sgwrsio I anfon rai o lluniau I ni ar gyfer wythnos nesaf. Mwyn I nina hefyd. Mwyn I nina dwi'n siŵr, da chi'n gwybod, yn bod nina heddiw yma. A deud y gwir, dwi'n gwybod yn bod nina heddiw yma yn gallu gweld Iesu Grist yn y pethau bach syml yna ac yn bod ni'n gallu moli Duw drwy'r cyfan I gyd. Diolch I chi blantos. Da ni'n mynd I gael gair bach o weddi I orffan, felly nhw'n ei reid yn dwy law efo'i gilydd. O Dduw ein tad nefol, da ni'n diolchu ti am y dydd newydd yma. Da ni'n diolchu ti am
gael dadnabod i. Dy fod ti wedi dangos dy hun i ni, dy fod ti wedi cerdded efo Cleopas a'i ffrind, ond dy fod ti hefyd yn cerdded efo Nina heddiw yma hefyd. A da ni'n gofyn i ti fod yn agos iawn i'r bobl hynny efalla sy'n teimlo i bod nhw'n cerdded ar ben eu hunan. Fydd i di'n agos iawn atyn nhw. Diolch i ti o dad, da ni'n diolch i ti am deulu yr eglwys, dwi'n diolch i ti am bawb sydd yn gwylio, yn fyw yma'r bore yma. A dwi'n gofyn i ti gadw pawb yn ddiogel. Da ni felly yn diolch i ti am y cyfan i gyd ac yn gofyn i ti fod yn agos ato ni. A maddau ni weithiau yn bod ni'n gallu mynd ymlaen fel Cleopas yn mynd ymlaen ac yn deud mor ofnadwy ydy hi ac mor siomedig ydy ni. Ond o ddiw ein tad yda ni isio dy weld i a da ni'n gwybod bod hynny'n bosib drwy ni edrych ar Iesu Grist. Diolch i ti o dad, bendithia yn diwrnod anhwythnos ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Da chi'n deud amen efo'ch gilydd? Amen. Wel, hwyl fawr i chi. Mae Hyw yn mynd i ddilyn rwan. Mae yna wasanaeth i'r oedolion efallai arbennig. A diolch yn arbennig bore yma i Awen ac i Beca ac i titha Lowri hefyd. Hwyl fawr! Hwyl fawr!